Napasakamot kang Binsons Municipal Police Station, ang duwang babaeng tulak ning droga sa ginibong bypass operation sa Purok 3 Barangay Kalangkawan Sur, Binsons, Camarines Norte, pasado alas 7 ning banggi kang Sabado, Disyembre 3. Sa impormasyon, edad 33 asin 31 anyos ang mga sospek, parehong mayo ning trabaho, parehong residentes kang nasambit na lugar asin parehong tubong Paracali, Camarines Sur. Kabali man ang duwang sospek sa listahan kang otoridad sa high value individual. Station po ay pinangunahan ng Chief of Police ng Binsons Municipal Police Station na kung saan ang dalawang suspect ay naakuhan na nagbebenta na pinagpapawal na droga na kontrabando natin sa Shabu doon sa pulis na nag-akto bilang pusher buyer. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang 60 gramo ng pigtutubudang shabu na may street value na 408,000 pesos. Yung body search, nakuha sa pamag-may-ari na ang dalawang medium size pa kahit shell transparent sachet na naglalaman ng hinihina ng shabu. Samantalang nakuha naman kay Landless 500 pesos smart money, may kasamang 339 pieces ng 1,000 pesos budol money at isang 500 pesos na ginamit bilang bypass na pera during the operation. Sa Albay naman, arestado ang 40 anyos na wanted person na si Salvacion Obligasyon, kan Purok 2 Barangay Malabnig, Ginubatan, Albay, huli man sa pagpapabakal ng iligal na droga. Ang operasyon, pinanginutan mismo ni Police Lieutenant Colonel Heril Bruno Campedeg Bicol. Katabang ang Ginubatan Municipal Police Station, Legazpi City Police Station, CIDG, Regional asin Provincial Intervention Unit. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang mga sospek na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal.